Isai bung 24. Toupan leitung a sawi ding. Ngaiin, Toupan lei a awngsakin a sesak ding a, a lumlet ding a, a omte a dalhsak ding hi. Huan vantang tunga om bangin siampu tungah leng a om ding, sikhapa tunga a om bangin a pu tungah leng a om ding, sikhanu tunga a om bangin a pi tungah leng a om ding, a leimi tunga om bangin a khawngmi tungah leng a om ding, a leitawisakmi tunga a om bangin leitawimi tungah leng a om ding, a pungdelh a leitawisakmi tunga a om bangin a kianga a pungpemi tungah leng a om ding, leitung awngsak kekuihin leh hihsiat dimdemin a om ding, Toupan a chita hi. Leitung a kapin a tul a, khovel a bahin a tul a, leitunga mi tungnungte a bah uhi. A om mite nuaiah leitung a buah khinta, dante ah a talek ua, thupiakte hihlamdang a tangtawn thukhun a a tatlek ziak un. Huaiziakin hamsiatin leitung a ne khin a, a om mite lah siamlouh tansakin a om ta uh. Huaiziakin leia om mite lah a kanglum ua, mi tawmchik kia a om lai uhi uh. Uain thak a kap a, grep gui a bah a, lungtang nuamte tengteng a mau uhi. Khuang tate kipahna a dai a, kaihging nuamsa a ging a dai ta, lasa kawmin uain a dawn kei ding uh. A dawn mite adingin zu a kha mahmah ding. Buaina khopi chipsakin a om ta, kuamah a lut louhna ding un in chih khakin a om ta. Uain ziakin kongzingte ah kah husa a om a, nopna tengteng mialsakin a om a, huai gam nopna a mang ta. Khopi ah siatna nutsiatin a om a, a kulh kongkhak vuaksiatin a om ta. Lei laitak ah michih lak ah huchiin a om ding hi. Olive sing vuak nunga gah a om lai bangin leh grep loh nunga maihkhak grep loh ding a om lai bangin, huaite a aw uh suah ding ua, a kikou ding uh. Toupa thupina ziakin tuipi akipanin ngaihtakin a kikou ding uh. Huaiziakin Toupa tuh suahlam ah pahtawi un. Toupa Israel Pathian min mahmah tuipi tuikulh gamte ah pahtawi un. Kawlmong tawp a lasak i za, midiktatte kiangah thupina a om hen chih la, himahleh ken bel ka gawng huaihuai a, ka gawng huaihuai a, ka tung a gik hi. Lepchiah tak a gamta miten lepchiah takin thil a hih ua, ahi, lepchiah tak a gamta miten lepchiah takin a hih uhi, ka chi hi. Leitunga tengte aw, lauhuainate, kokhukte, thangte na tungah a om hi. Huchiin hichi ahi ding a, lauhuai husa akipanin, kipan a taipa kokhuk ah a ke ding a, kokhuk sunga kipan a pawt khetou mi thang ah a awk ding. Tunglam ah tohlette lah honin a om ngal a, lei kingaknate a ling hi. Leitung a kitam gawp vek a, leitung hihmanin a om vek a, nakpi takin leitung a ling hi. Mi zukham bangin leitung a hoi dongdong ding a, biakbuk hawt bangin a kihawt ding, a tatlekna lah a tungah a gik in a om ding a, huchiin a puk ding a, a thou nawn ta kei ding hi. Huan huai ni chiangin hichi ahi ding a, Toupan tunglam a mi tungnung pawl lianpipite a gawt ding, leitung a leitung kumpipate toh, hentate kokhuk ah pikhawmin a om bang un, huaite pikhawmin a om ding ua, suangkul a khumin a om ding uh, ni sawt tak nungin gawtin a om ding uhi uh. Huai hun chiangin tunga khapi zum takin a om ding a, tunga nisa zahlak takin a om ding. Sepaihte Toupa lah Zion tang leh Jerusalem ah leh a upate ma ah thupi taka kumpi a om ding ahi ngal a.